Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Hadirin rahimakumullah, alhamdulillah pada malam hari ini kita melanjutkan kajian yang sudah dimulai di Kamis yang kemarin. Kajian tematik ya, yang tentunya nanti temanya bisa berubah-ubah, tidak berurutan, tapi bisa jadi satu masalah dibahas di beberapa pertemuan gitu. Nah, seperti untuk tema kita kali ini berhubungan dengan kitabul janaiz. Janaiz itu bentuk jamak dari kalimat janazatun atau jinazatun. Nah, ya borna can siap ya deh. Sekarang teh geus kayak bor. Jadi ini bor cukup penting juga karena kita kajiannya mudah-mudahan bisa lebih maksimal. Karena ada hal-hal yang cukup dihayal oleh Bapak nanti. Ada yang memang perlu dicatat. Biar lebih apa ya. Oh iya tuh dengan borna. Oh ya, ditungguan lah bor. Nah ini masalah ini walaupun berhubungan dengan orang yang meninggal, tapi tetap nanti yang akan ini 2 halaman ini makalahnya 2 halaman. 1, 2, 3 bagikan langsung 2 halaman. Jadi ada 3 ya. Jadi walaupun pembahasannya tentang orang yang meninggal, tapi masalah itu tetap akan ada pada orang yang hidup. Jadi ngomongkeun masalah, maka masalah itu hanya berlaku bagi orang yang hidup. Jadi jelema nu geus maot mah moal aya masalah, Pak. Jadi lamun Bapak geus mung boga masalah gampang. Nya maot. Karena hanya orang yang mati yang tidak punya masalah. Eta cenah di alam barzah engke perhitungan amalnya kan di alam barzah dihitung amal teh dihirupkeun deui ku Allah teh. Jadi kalau berbicara masalah mah memang masalah mah keur nu hirup. Jadi nu maot mah geus moal aya masalah, matak mun Bapak alim boga masalah maot. Dangke lamun hirup mah masalah deui. Nah, makanya kenapa pembahasan jenazah ini dibahas kepada orang-orang yang hidup. Dan nu maot mah moal aya masalah. Mau yang mati tidak akan ada masalah. Makanya ketika ada orang yang mengatakan ngurus jenazah hese, cek saha, gampang. Ieu keluar jeung ka dilebet teu. Keluar lebet teu ieu. Dilebet tungkul satarik teuing. Cek, ieu. Ieu teh urang teh keur ngomong kanu hirup ieu teh. Teu kudu gogorowokan gitu. Nah gitu ya. Jadi masalah bagi orang yang hidup itu adalah resiko hidup. Karena hanya orang hiduplah yang punya masalah.
Sanajan sok aya Bapak nilai gamarnya punya orok nih ditulisan no problem. Cek saha. Jangan dikira orang atau masih bayi itu tidak ada problem. Itu banyak problemnya. Mata aya paribasa ceurik nu ieu mah hayang nyusu. Ceurik nu ieu mah digegel sireum. Ceurik ieu mah ngompol. Ceurik. Jadi tidak akan ada orang yang hidup itu tidak ada masalah, tidak akan ada. Mata lamun Bapak meni aduh loba masalah berarti hirup keneh Bapak teh. Kitu we. Jadi begitu meninggal tidak akan ada masalah. Mata engke di mandian rek ku cai panas, cai haneut, cai tiis, cicing we. Rek dibalikeun, tangkubkeun, tangkarakeun cicing. Kain kapanan nu alus nu goreng, Pak. Eta nu maot. Teu paduli nu maot. Di kuburna di mana dikuburna? Kedah di Mekah atau di Madinah? Teu paduli. Jadi kalau Bapak nyebutkeun ngurus jenazah hese, padul. Berarti can pernah teh. Karena kalau mengurus jenazah itu gampang. Makanya kalau Bapak hanya ingin praktek mengurus jenazah, sangat mudah, Pak. Sangat mudah. Karena kahiji nu maot mama protes, di mandian kumaha oge. Dibungkus ku naon wae ge moal protes. Dikuburkan di mana saja pun tidak akan protes. Bahkan ditakdirkeun teu dikuburkeun moal protes, moal cicing we. Jadi nu loba masalah teh saha? Gitu. Jadi sebenarnya kita membahas kitabul janaiz itu adalah membahas bagaimana orang hidup mengurus jenazah. Lain ngurus jenazah, jenazah mah gampang. Tapi kumaha ye ngatur jelema hirup ketika mengurus ada orang yang mati. Rek dikumahakeun nu maot ku saha teh. Tah itu parek kumaha. Rek dibalangkeun wae gitu. Atau asukeun kana karung beunkeut, geus cul gitu. Nah, itu ya. Jadi nanti untuk prakteknya akan sangat mudah. Nah, yang justru harus dibahas itu tadi. Apa saja yang mesti dilakukan orang hidup ketika ada orang yang mati. Nah, iya mah perlu dibahas ya mangke. Karena ini berhubungan dengan aturan-aturan yang akan dilakukan oleh orang-orang yang hidup. Nah, janaiz itu bentuk plural atau bentuk jamak. Al-janaizu itu bentuk plural atau jamak dari kalimat al-janazatu atau al-jinajatu. Jadi boleh pakai fathah, boleh pakai kasroh. Tapi para ulama umumnya membaca yang afshoh. Ya. Afshoh itu lebih fasih. Jadi engke dina bahasa Arab teh ada kalimat-kalimat yang boleh dibaca beberapa versi. Tapi dari sekian versi itu ada yang paling fasohah. Fasohah teh namanya lebih apa ya? Lebih pas untuk dibacanya. Nah, bersoalan dengan janazah dan jinazah ini umumnya membaca jinazah itu lebih fasih. Nah, tapi kalau dibacanya jinazah, kalau pakai kasroh, maka artinya itu adalah keranda atau peti. Karena secara bahasa janazah itu artinya menutup. Janazah ya jeniju jinazatan itu artinya menutup. Makanya kenapa peti mati keranda disebut jinazah? Karena menutup. Nah ini kenapa saya bahas ini dulu? Ini sangat penting ini. Walaupun seperti sepele, tapi ini ada 2 pele akibatnya. Bahkan bisa 3, 4, 5 pele.
Kita itu bakal nyambung kana naon? Kana domir kena teh. Ketika ngadoakeun jenazah, pas sok aya nu ribut. Itu Allah magfir lahu atau wa Allah magfir laha. Tah, itu banyak nanti resiko hidup atau resiko kesimpulan ketika cara bacanya dan memahami kata-katanya. Nah, tapi kalau dibaca janazatu itu artinya si keranda ini sudah ada isinya. Apa isinya itu? Yaitu mayit. Makanya disebut peti mati. Kalau dibacanya janajah. Lamun jinajah mah petina, wadahna. Kalau dibaca janajah mah berarti eta peti teh geus aya eusian. Isinya apa? Orang yang mati atau mayit. Nah. Iya. Jadi lamun dibaca jenazah artinya keranda atau peti. Tapi lamun geus dieusian keranda nate disebutna janazah, disebut teh peti mayit atau peti mati. Nah, itu Pak. Makanya karena janazatun itu diakhiri dengan tak marbutoh, ini menunjukkan kepada mu'annas. Nah, masih ingat apa mu'annas teh? Menunjukkan kepada perempuan. Kata ganti untuk perempuan itu apa? Hiya. Atau kalau disambung menjadi ha. Makanya ayat doa menyebutkan Allahumma gfir. Nah, jadi kenapa laha? Laha teh kepada perempuan? Bukan kepada mu'anas. Kawas mu'anas itu bukan perempuan, menunjukkan perempuan atau inilah feminim. Mu'anas teh. Kenapa mu'anas? Karena kalimat janajah ada tak marbuto. Oke, anu aya di peti mati teh istri pamegat. Hah? Yang ada di peti mati teh perempuan atau laki-laki? Bisa laki-laki, bisa perempuan. Makanya ketika doa Allahumma gfir laha, itu bukan berbicara laki-laki perempuan, tapi kepada bentuk kalimat janajah yang ada tamarbutoh gitu. Jadi kudu diganti ku bapak pilih nu maotna Pak Haji, jadi Allahumma gfir lahu. Lamun Bu Haji, Allahumma gfir bukan, karena konotasinya kepada ini. Berbeda dengan kata-kata mayit. Nah, ini. Kalau mayit mah bentuknya mudzakkar. Non, formalin non. Kan perempuan feminim, lelaki female, non. Maskulin. Iya kan lawan kata feminin. Lain formalin. Nah, ini mudzakkar atau maskulin. Makanya dina doa janazah teh Allahumma gfir lahu. Iya. Karena ini kata ganti untuk maskulin. Ada nu jadi mayit teh perempuan laki-laki. Bisa perempuan, bisa laki-laki. Makanya di sini konteksnya bukan kepada laki-laki atau perempuan, tapi kepada kalimat mayit yang merupakan bentuk mudzakkar. Itu, Pak. Nah, ini kenapa saya bahas dulu ini? Ini paling mendasar, tapi nanti
biar tidak ada pertanyaan lagi. Apakah kalau laki-laki Allahumma gfir laha atau firlahu? Apakah kalau perempuan Allahumma gfir lahu firlaha? Di doa yang Nabi bacakan di sana konteksnya bukan kepada laki-laki perempuannya, tapi kepada bentuk kata mayit yang merupakan mudzakkar atau kepada kalimat zanajah yang merupakan bentuk muannas. Begitu, Pak. Nah, sekali lagi pembahasan tentang janajah atau mayit ini bukan mau membahas orang yang mati. Dan nunggus maut mah kudu dibahas. Mata kenapa kalau ada orang yang meninggal kata Nabi naon? Fa akhlisu lahu du'a. Geus tong diomongkeun deui nu kuduna mah ikhlaskeun maneh ngadoa keur jelema eta. Sanajan eta jelema teh cek urang mah jahatna beak karep geus maot mah atos ya Pak. Jangan kemudian dibacarakan lagi yang jelek-jelek geus saya doakeun. Ikhlaskeun ngan pertanyaanna bisa ngaikhlaskeun hate ngadoa ka jelema geus nganyeri. Orang yang begitu banyak kezolimannya terus urang teh ngadoa teh ikhlas bisa teu Pak? Hese. Nah, eta mah baik deh karena amal atuh Pak. Doa mah amal. Makanya Bapak nggak usah ngomong pangdoakeun, pangnu teu kudu sebetulna mah. Tinggal Bapak koreksi amal Bapak pantes didoakeun. Karena orang kalau amalnya baik, amalnya layak, orang nggak usah diminta. Begitu mendengar si Bapak anu sakit, dah langsung atuh Gusti, mudah-mudahan we sing didamangkeun. Padahal teu menta. Kenapa? Karena doa itu hubungannya batin, Pak. Jadi lamun hayang didoakeun mah tong loba ngomong, sok we amal, kirim pulsa we sing loba. Awas pulsa mah contoh nahunya kaituna mah rek baso pe, maksudna mah lakukan amal-amal yang membuat orang itu menjadi terikat hatinya, timbul kasih sayang kepada orang yang memberi. Begitu. Nah, yang pertama sebelum kepada hal yang lebih jauh tentang kepengurusan, ini kenapa sekali lagi perlu dibahas? Karena ternyata mengurus jenazah itu di antara hak yang harus diberikan oleh yang hidup kepada yang mati. Jadi hak nu maut. Berarti kalau hak yang maut, berarti kewajiban saha? Kewajiban nu hirup. Saha nu hirup teh? Lain ustad. Saha nu hirup teh? Lain santri. Saha nu hirup teh? Nya kabeh. Jadi ulah begitu anu maut, panggil ustad, lain kitu. Mulai anu maut, siapkeun. Jadi semua bertanggung jawab untuk mewujudkan pengurusan tersebut. Nanti orang sok aya we gitu tah ngarah Abdol cenah ku ustad mah can tangtu. Dan Abdol mah lain ku ustadna, bener teu ngurusna begitu. Nah, dalilnya pertama adalah an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala. Dari Abu Hurairah dia berkata, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, aku pernah mendengar Rasulullah bersabda, haqqul muslimi 'alal muslimi khamsun. Hak seorang muslim yang menjadi kewajiban. Nah, jadi kalau ada kalimat ala, itu biasanya nunjukkan karena kewajiban. Hak seorang muslim yang menjadi kewajiban muslim yang lain, gitu tak. Ada 5 perkara. Pertama, raddus salami. Berarti ngucapkeun salamna wajib teu? Ngucapkeun salamna wajib teu?
Henteu. Ngucapkeun salam mah teu wajib. Nu wajib mah ngajawab nu salam. Raddus salam itu artinya membalas atau menjawab salam. Matak mun aya jelema datang teu salam heula, carekan ulah. Hah? Meni kaos, oh nya teu kudu dicarekan, mun era ge ingetan we. Rek salam moal. Kenapa? Salam itu tahiyatul muslimi. Bentuk penghormatan yang hebat, bentuk penghormatan yang baik yang dilakukan seorang muslim. Jadi assalamualaikum teh lain sekadar doa, tapi cara menghormat orang. Maka disebutnya tahiyah. Tahiyah itu menghormat, ngahormat teh naon? Ngahormat teh ku cara ngadoakeun. Jadi assalamualaikum itu tahiyah, penghormatan. Lamun aya jelema nu ngucapkeun salam berarti teh jelema teh keur ngahargaan urang. Keur ngahormat urang, bukan menyapa kade. Salam itu bukan sapaan. Salam itu pada pokoknya adalah bentuk penghormatan kita kepada sesama muslim. Matak eusina ge assalamu alaikum. Semoga keselamatan diberikan kepadamu. Berarti lamun geus ngomong kitu, Pak, bakal ngarampok moal, Pak. Lamun eta jelema geus ngucapkeun salam ka urang, bakal maling moal. Hah? Bakal korupsi moal. Bakal dolim moal. Bakal mere pestisida non. Mun si kopi teh ditambah naon nya eta keur usum naon eta teh. Make sianida moal. Bakal mere baso haseum moal. Bakal mere cai anu bakal nyilakakeun moal. Nah, itu Pak. Jadi kalau kita dari awal memahami kata-kata dengan baik, cek abdi ge, sebetulnya hidup itu selesai. Makanya ada kan waktu itu seorang ulama dipanggil oleh penguasa, dia tahu ya si penguasa teh neangan cara kumaha carana ngajieun si eta ngalakukeun salah supaya dia bisa dengan punya alasan untuk menghukum si ulama itu. Begitu datang, assalamualaikum. Cek itu teh, waalaikumsalam. Geus salamat balik deui. Ka mana? Ya anak kan sudah mengucapkan semoga keselamatan kepada aku, berarti Anda sudah menjamin bahwa saya tidak boleh celaka. Dan begitu. Seharusnya salam itu. Hari ini jam 12 peting anu keketrok ucapkeun salam. Ngagebog atawa bunga. Ya Densus 810 sigana ieu. Jangan ngagebog we ngadenge salam teh. Nah, apal ieu mah salam ieu mah nu rek minjem duit gitu. Salam ieu mah nu rek nagih, salam itu. Jadi salam jadi pabeulit eta mah. Malah aya pan salam teh minta duit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ih, Bapak, iya assalamualaikum. Mentat. Ya, jadi we ngaco itu nanti. Nah, jadi raddus salam kenapa jadi wajib? Karena membalas kebaikan orang itu sesuatu yang harus kita perhatikan. Dan ternyata cara membalas penghormatan orang itu dengan apa? Dengan menjawab salam yang dia ucapkan. Jadi assalamualaikum waalaikumsalam, kita itu sedang membalas kebaikan orang yang sudah diberikan kepada kita. Bahkan kata Nabi harus dengan tahiyatan yang lebih baik. Maka Rasulullah mengucapkan salam assalamualaikum, dijawabnya waalaikumsalam warahmatullah. Ditambah ihsan ngaranna teh. Jadi lamun ngansapul waalaikumsalam adil. Tapi mun waalaikumsalam warahmatullah, nah ihsan.
Tapi kalau yang mengucapkan salamnya assalamualaikum warahmatullahi, dijawabnya waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tambahan. Jadi kalau ada orang yang berbuat baik, balaslah dengan sesuatu yang setimpal atau yang lebih baik. Itu udah tepat. Nah, makanya menjawab salam adalah kewajiban yang harus dilakukan seorang muslim kepada seorang muslim yang mengucapkan salam kepada kita. Satu itu. Yang kedua, kewajiban seorang muslim kepada muslim lain itu apa? Wa'iyadatul maridi. Menjenguk ketika orang muslim itu sakit. Alhamdulillah memang di kita kan sudah responnya sangat cukup baik ya Pak ya. Walaupun dulu sebelum ada semol juga perhatian itu ada. Tapi setelah ada semol ya Pak itu kan jadi efektif karena ada grup. Begitu ada yang sakit ya Alhamdulillah itu respon dari bapak-bapak minimal. Gitu kan mengirim doa melalui chat gitu kan. Allah semoga lekas sembuh, Allah semoga damang, Allahumma rabbana nasi. Bahkan sampai ada yang menjenguk, itu kan luar biasa. Dan itu secara sosial, itu sangat baik Pak. Jadi, nungarana jelema mah teu bisa masing-masing. Yang namanya manusia itu butuh kepada komunitas untuk memudahkan hidupnya atau memudahkan beban hidupnya. Jadi kudilaya teh panya-panya itu teh nugering teh rasana ohnya bunga gitu. Kumaha lamun bae di harewasan maning. Rumah sakit dipangmayarkeun. Wah, itu jauh ngorejah tuh. Itu kan ini Pak Malto sudah mengamalkan kemarin. Nya ge bari heureuy gitu kan nya. Langsung diamalkan waktu saya sakit ya, Jo. Pak Ustad, sudah saya bisikan. Makanya saya langsung ketawa saya. Kersakit dia seri, Pak Marianto juga heureuy ya. Ustad, sudah saya bisikan. Gitu. Sebab saya pernah menyampaikan kan. Jadi lamun anu gering teh, ngan seukur ngadoakeun. Sing enggal damang, eta mah geus standar, Pak. Dan nu gering ge nyahoan atuh heuh kudu cager, Pak. Semoga lekas sembuh. Sing sabar. Standarnya Pak. Pak Marianto mah teu. Rumah sakit pangmayarkeun. Aduh, jol koreja teh urang teh. Diamalkeun walaupun eta mah hoak gitu. Tapi da kergering mah apa ngadenge hoak teh bunga we gitu. Nah iya kan? Jadi kenapa dibikin ribet hidup kita itu? Kadang-kadang yang menjenguk bukannya bertambah sehat, kakak bagi gereg-gereg nu gering teh. Karena baper. Terbawa suasana anu ngalaya teh atuh careurik kabeh. Komo mun aya nu ngomong kieu saya ikut berduka. Atuh jadi nambahan nu duka teh. Pak Ustad, gara-gara Ustad sakit saya ikut sakit. Tong Bapak jadi duaan ke nu geuring lain geus. Geus nu geuring mah abdi we hungkul. Walaupun eta teh bahasa basi kan sebagai bentuk apalah bentuk solidaritas, tapi kan bahasa itu menentukan saya bilang. Makanya kalau ada orang yang meninggal, ulah sok saya ikut sedih. Mau ikut sedih berarti nu sedih teh nambahan dua. Datang deh, saya juga ikut sedih. Kadieu. Saya ikut sedih kadieu sok kadieu ngarumpul kabeh. Careurik kabeh sok. Makanya saya berikan yang luar biasa kan. Karewosan. Mun anu maot teh. Keun cicilan ku bapak ge dipangbayarkeun. Bising can beres eta imah cicilan ke ku semol dipangmayarkeun. Pak, gasok jo curing hak we. Jo hayang anu maot deui kitu eta. Jadi berikan sesuatu yang luar biasa, jangan yang standar-standar. Karena hidup itu betul-betul di batas waktu. Jangan sampai waktu kita sebentar, kemudian kita malah lebih terpuruk dengan kata-kata yang sebetulnya tidak bermanfaat. Begitu. Nah, bahkan bukan hanya itu saja, ketika meninggal
orang muslim yang hidup itu tetap berasa bertanggung jawab. Apa? Wattiba'ul janazati. Ini sebagai kewajiban yang ketiga. Ittiba'u di sini artinya mengurus jenazahnya. Mengurus mayitnya. Kita mengurus nanti include memandikan, mengkafani, menyolati, sampai menguburkan. Nah, nanti kita praktekkan. Sugan bisa praktekkan jeung nguburkeun anak. Jadi siapa Pak Khotib lahan ke dia praktek nguburkeun. Nah, bukan lah yang praktek pengurusan jenazah tuh. Kudu siap ke ngamandian, kafan, nya Pak. Nyolatan, modelnya mah geus siap cenah ieu da seueur ieu relawan. Kagok urang mah sakalian cara menguburkan. Siapkeun ke Pak Khotib. Bade di mana lahanna gitu. Nah, kemudian wa ijabatud da'wati, yang keempat kewajiban seorang muslim itu adalah ketika diundang maka dia wajib memenuhi undangan itu. Mentak lamun teu bisa teh sasadu WA atau komana mah geus gampang nyapanya aya WA punten sanes teu mentengkeun sanes teu merhatoskeun bla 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 bla. Komo nyapanya ngomong kitu bare transfer ieu we nitip seuri we. Da intina mah eta pa. Dibuka teh nara rekening 1 juta. Bios bapak teh sumpeng ge. Pidoana we heuh da geus 1 juta atuh katempo dina rekening. Yang terakhir watashmitul atisi, ketika ada orang Islam yang bersin dan mengucapkan alhamdulillah, maka dia wajib mendoakan orang tersebut dengan ucapan yarhamukallah. Namanya tasmit. Tasmitnya ngajawab doa anu bersin. Jadi kalau ada orang yang bersin mengucapkan alhamdulillah, maka yang mendengar kita wajib sebagai seorang muslim untuk menjawab doa itu. Apa? Yarhamukallah. Semoga Allah merahmatimu. Nah, kalau terdengar oleh orang yang bersin ada orang yang mendoakan itu, balas oke. Yahdikum. Semoga Allah meridhoimu, Allah memberikan hidayah kepadamu, dan Allah menyelesaikan semua urusanmu. Tah teh Pak ngadenge doa silih doa gitu teh hate teh jauh teng. Ngan masalahnya orang kadang-kadang teu ngarti gitu. Jadi jampe we nu ka itu teh padahal lamun ngarti eusina mah. Duh, kana hate teh jadi asa dulur we. Teu wawuh ge gitu. Begitu ngadoa, begitu bersin alhamdulillah, yarhamukallah, yahdikumullah. Bahkan orang-orang Yahudi gitu kan. Jadi orang Yahudi itu Pak, kalau Bapak baca dengan baik, mereka itu adalah kelompok yang paling percaya kepada Nabi. Sekali banyak orang Yahudi dan Nasrani itu sebetulnya adalah kelompok orang yang paling percaya kepada Nabi. Kenapa? Sebelum Nabi diutus pun, mereka lah yang selalu mengkampanyekan akan munculnya Nabi yang terakhir. Mata orang Arab, orang Mekah, apal bakal Nabi terakhir teh di mana? Di orang Yahudi. Jadi orang Yahudi mah setiap tinggal di mana saja selalu mengkampanyekan Nabi yang terakhir. Nah, sebab Yahudi mah pika sebeleun. Nah, pika sebeleun, lamun cicing di lembur batur teh biasana teh sok ngahileudan. Sok bermasalah. Jadi we kete pasea. Kalau munggus pasea, tah ngancam nata kitu Yahudi. Ke sia dagoan Nabi terakhir mun datang. Ku aing dilawan eles ya gitu. Karena yakin mereka itu kalau berjuang dengan Nabi itu pasti menang. Dan melalui kitab-kitab mereka akan muncul Nabi yang terakhir. Jadi kampanye teh gitu. Dia lamun cicing di dia
Pasea. Kita ujung-ujungna teh dagoan siang ke mun datang nabi nu terakhir. Dagoan kitu we. Makanya begitu muncul nabi ngaku nabi di Mekah, orang-orang Mekah Quraisy itu kan konfirmasinya kepada siapa? Kepada orang Yahudi. Ngabelaan ka Madinah hayang mastikeun bener itu nu ngaku nabi teh nabi. Dan mereka kan mengakui kan? Sampai kata orang Yahudi kepada orang Mekah, ini sebelum Nabi ngadawahan Yahudi. Cek orang Yahudi teh awas ya. Lamun eta Nabi tong dilawan. Mau menang maneh. Tapi lamun si eta waduh, ya bere pertanyaan, teu bisa ngajawab. Sok kumaha maneh teh rusak teh terserah. Lamun bisa ngajawab Nabi, tong dilawan. Sudah mengakui. Tapi nah atuh buat jadi penentang utama. Ternyata penentangan nanti lain tidak percaya kepada nabinya. Pekte nabi teh cocok jeung kahayang. Sabab biasana geus noron atuh presiden teh ti Jawa wae tiba-tiba ti sunat asa teungeunah. Lah orang Yahudi teh kitu noron kan? Karena setelah Nabi Ismail, turunan Ismail itu tidak ada yang jadi nabi. Noron kan rata-rata ti Ishak. Ishak, Yakub, Yusuf. Terus kan termasuk Nabi Isa. Itu kan turunan Yakub. Ti Ismail mah teng teh patroh. Terjadi kekosongan. Tapi ternyata di turunan Ismail mah jadi nabi penutup. Tak asa teungeunah teh. Biasana ge cenapan ieu teh nu jadi RW teh asli logam. Nah, ya orang Jawa ka mana eueuhnya? Tapi udah jadi RW mah udah protes, Pak. Rata-rata mangga, Pak. Mun jadi camat sian yang suka mau berjamaah di awal waktu. Nah, kita nanti lanjutkan lagi. Baik, kita lanjutkan pembahasan kita setelah sholat Isya berjamaah. Dan perlu diinformasikan bahwa kajian ini juga disiarkan secara langsung melalui Hayatuna Media atau juga di YouTube channel Hayatuna juga ya channelnya. Jadi di Hayatuna Telegram, TV Hayatuna juga di YouTube juga disiarkan. Jadi kepada jamaah yang tidak bisa hadir secara online bisa. Jadi ini termasuk Pak DKM, Pak DKM maaf. Pak DKM Maya. Itu ketua semol, juga ketua kajian hari ini. Itu bisa menyaksikan lewat gadgetnya gitu ya. Baik, kita lanjutkan. Ini sedikit lagi ya Pak. Jadi kita tidak akan terburu-buru pembahasan kita. Mudah-mudahan tambahan-tambahan yang ada dalam bahasan ini juga bermanfaat untuk hal-hal yang perlu kita ketahui. Nah, jadi dengan hadis yang pertama tadi, mengurus jenazah itu menjadi bagian kewajiban yang harus dilakukan seorang muslim ketika ada orang muslim yang meninggal, begitu. Nah, nanti hukumnya ini termasuk fardu kifai atau wajib kifai ya. Karena nanti yang namanya wajib itu ada dua macam. Jadi kita aya wajib atau fardu ada fardun ainun ainin maaf ainiyin maaf ya. Fardu ainiyin
dan fardu kifaiyin. Nah, ini. Kalau fardu ain itu artinya kewajiban yang berlaku kepada setiap individu muslim. Dan ketika ada orang yang melakukan kewajiban ain ini, maka yang lain tidak menjadi hilang kewajibannya. Tetap mesti dia melakukan juga. Seperti sholat isya, sholat yang 5 waktu. Namun bapak boga budak ke sholatnya, anggarnya bapak mah kudu sholat. Itu namanya fardu ain. Tapi kalau fardu kifaiyin itu kewajiban yang berlaku kepada personal secara umum, masing-masing kewajiban punya. Tapi ketika ada sebagian yang sudah melakukan, maka yang lain bukan bebas dari kewajiban, tidak tercela jika tidak melakukan kewajiban yang ini. Seperti mengurus jenazah, memandikan, mengkafani, menyolati, menguburkan. Semuanya punya kewajiban untuk melakukan itu. Tapi ketika sudah ada yang melaksanakan hal tersebut, dan kita tidak punya misalnya ada heureun apanya mun sa-RW ngamandian nu maot hiji. Nah, maka yang tidak kebagian itu tidak tercela. Jadi walaupun wajib, tapi wajibnya wajib kifai. Jadi kalau sudah ada yang melakukan, mewujudkan, maka yang lain tidak tercela ketika dia tidak melakukannya. Tapi nu bakal menang pahala saha nu mana? Ya nu ngalaksanakeun we anger gitu. Jadi ulah licik ari mangamandianna henteu, ari pahalana hayang. Anger we nu menang pahala mah nu ngamandian gitu. Nya ceuk abi kan teu kabagean, atuh da salah sorangan. Nah, berarti tukang datangna begitu. Nah, bahkan perhatian Islam terhadap hak orang muslim itu bukan hanya setelah dia meninggal. Jadi kercan maut ge ketika dia mengalami sakaratul maut ya. Sedang sakarat teh asal hatina mabok sampai kurang sadar atau kesadarannya berkurang. Di sana orang muslim itu punya kewajiban juga untuk menyadarkan dia. Caranya dengan cara apa? Caranya dengan talqin. Apa talqin itu? Talqin itu artinya mengajarkan. Jadi lain maca Yasin, maca surat Al-Baqarah. Talqin itu artinya mengajarkan. Mengajarkan apa? Nah, dalam hadis yang selanjutnya, An Abi Hurairah taqala, dari Abu Hurairah dia berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah SAW pernah bersabda, Lakinu mautakum la ilaha illallah. Ajarkanlah, talkinkanlah oleh kalian kepada orang yang akan meninggalnya, Pak. Lain kanu maut. Kepada orang yang akan meninggal. Berarti sudah meninggal belum? Belum. Di mana apal arek meninggal? Pan maut mah rahasia Allah. Di mana bakal meninggal? Nyaduka ngandina ciri-cirina. Nah, ini. Makanya ketika sesuatu yang tidak bisa kita tentukan, kita bisa memprediksikan. Siga hujan, teu bisa nangtukeun. Hujan iraha teu bisa. Tapi kalau memprediksikan hujan, bisa. Kenapa? Karena ada tanda-tandanya. Ada ciri-cirinya. Sedangkan tanda dan ciri itu sesuatu yang dohir. Siga ibu, apa teu caroge cinta ka ibu? Kan? Kita apal teu salakinya ka ibu? Moal apal dah, cinta mah abstrak, pekerjaan hati. Tapi ibu bisa menebak, memprediksi bahwa suami teh nyaah, di mana apalna? Eta we cenah. Unggal panggih, "Mah, I love you." Cenah gitu. Oh.
Rek ini I love you babe. Begitu balik I love you baby gitu kayaknya. Yap ilu yap ilani gitu. Nah, pertanyaannya apakah karena mengucapkan I love you itu suami teh pastinya Kak Ibu? Cantang tuh udah ngarana ge ciri. Buat teuing I love you babe, I love you baby, I love you sayang, poho deui ngaran teh. Poho ngaran ka pamajikan saha geus I love you baby. I love you sayang. Aduh meni romantis, lain romantis, poho ngaran cenah teh. Cicing tong beja-beja. Oh, caroge abdi teh nyaah ka abdi. Di mana? Eta we cenah lamun bulanan 10 juta keur sapoe teh. Ke nya lamun salaki mere 10 juta sapoe eta teh nyaah. Cantang tuh. Ngan eta mah ciri salaki teh nyaah. Wah teuing eta teh keur nguseup. Sugan we diowolan 1 juta 10 juta sapoe mah. Jojol mah bising mamah capek cenah bade dibantosan jig Pak jig sok. Sugan we kan bisa wae. Matak sesuatu yang abstrak pekerjaan hati itu tidak akan bisa kita tentukan. Cuman cirinya bisa. Matak siga iman. Iman itu abstrak pekerjaan hati. Makanya Bapak bisa tidak mengatakan, ieu jelema nu iman, bisa teu? Namun ieu ustad iman, bisa. Da karana iman. Tapi lamun nangtukeun si Bapak ieu jalmi iman, teu bisa. Da eta mah abstrak. Tapi lamun si Bapak ieu kacirina mah jelema iman, kacirina bisa. Karena ada tandanya. Salat, zakat. Eta teh salat zakat teh lain iman, tapi ciri dia itu ada iman. Siga maut kan rahasia Allah, teu apa. Dah maut ciri cantang tuh. Boting sare teh. Nah, cuman nanti ada ciri-cirinya misalnya wah, iya. Lain maut ya, pimauteun. Atawa pek kitu tah dihudangkeun teh oh. Nah, makanya laki nu mautakum itu kepada orang yang karena mauta itu artinya isi makan di sini waktu. Berarti keur ngalaman rek maut. Maut teh cantang tuh. Bisi talkinan ngorejat, nu talkinan leuwas maot we. Jadi nu maot teh nu ngajarkeun sakit. Leuwas pada dulu rek sakaraat jalan ngorejat begitu. Nah, apa yang diajarkan, yang ditalkinkan kepada yang mau mati teh? Kalimat la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Kumaha cenah lamun henteu ngilu la ilaha illallah. Ngan kieu we cukup teu? Sakal diharap la ilaha illallah. Ya. Cukup teu? Cukup. Karena tujuan pokoknya itu bukan yang mau meninggal kudu ngucapkeun kalimat la ilaha illallah. Tapi menyadarkan supaya dia ketika mati jangan dalam kondisi putus asa. Sabab jelema keur sakarat teh cek Nabi ya da perkara goib eta mah. Itu seperti orang yang sedang ditusuk oleh pedang 70 kali. Sakali 2 kali ge nyapanya ku jarum geus jejeretean ieu ku pedang 70 kali kumaha tah? Cik jelema lamun keur nyeri siga kitu dina sirah aral atawa ingat ka Allah biasana. Bisa aral, geus nyeri teu maot wae teu mustahil kieu-kieu teh tah bising kitu. Maka talqin ini mudah-mudahan menyadarkan dia ketika dia mengalami itu. Matak tong dibaksa ngucapkeun la ilaha illallah da. Sok bapak keur nyetir ya rek tabrakan masih bisa nyebut la ilaha hese, papa la ilaha cantang tuh bisa. Tak aya nu dipaksa la ilaha
Tuluykeun. Eta bisa kumaha atuh. Kali dipaksa, buru nepi kali carekan eta nu keur ucapkeun we. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Itu masalahnya. Barang siapa yang akhir kalamnya la ilaha illallah pasti dia masuk surga. Tah cai teh teu kaharti, ceuk nu teu ngarti mah. Nya ceuk nu teu ngarti mah teu kaharti mah nya ngasa ukur ngocapkeun lelok asup ka sorga. Nya teu lain eta. Karena pada hakikatnya adalah bagaimana kesadaran dia kepada Allah. Bukan ucapan la ilaha illallah. Jeung da keur sakarat kitu mah teu gampang ngucapkeun la ilaha illallah tuh. Sok tanya tuh kana sakarat geura. Tidak semudah itu. Makanya ketika dia menyadari, ketika mengalami itu dia tetap istiqomah di jalan Allah. Ya pantas lamun dakhalal jannah, dia akan masuk surga. Jadi lain kalimat la ilaha illallah lain, memang lain eta. Ngan si bapa eta we baper joli sangkana kalimat eta nu bakal ngasupkeun ka surga, mata jemna teh teu kaharti. Si Abah sa ngaranna teh eta pokoknya. Makanya persatuan hatinana jadi kadinya itu. Teuing teh kaharti pokona. Padahal intinya adalah bagaimana seorang yang mengalami sakarat yang bisa dalam kondisi putus asa tersadarkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau sudah betul-betul meninggal tuh. Jadi anggar teh kana hirup dewe kade, tong diculkeun. Posisikan si mayit itu tetap menghadap ke arah kiblat. Kenapa? Karena an Ubaid bin Umairin dari Ubaid bin Umair, an abihi dari ayahnya, annahu haddasahu sesungguhnya dia pernah menceritakan kepadanya, wa kanat lahu suhbatun dan beliau termasuk sahabat Nabi, anna rojulan sa'ala bahwa ada seseorang bertanya kepada Nabi, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, mal kabair, apa sih dosa-dosa besar itu? Faqala, maka Nabi menjawab, ini hadisnya panjang sebetulnya, A, B, C ini ada. Yang paling utama itu adalah syirik, menyekutukan makhluk kepada Allah, itu yang paling besar. Ternyata dari sekian yang besar-besar termasuk ini. Wastihlalul baitil harami kiblatikum ahya'an wa amwatan. Termasuk dosa besar adalah meninggalkan Baitul Haram sebagai kiblatmu ketika hidup dan mati. Jadi lamun geus maot teh posisikeun si mayat teh menghadap kiblat. Bagaimana cara memposisikannya? Nah, ternyata dalam hadis yang lain Nabi pernah tidur seperti berbaringnya jenazah. Bagaimana? Yaitu posisi si lambung kanan, si pinggir kanan itu berada di bawah. Ayo bade jadi ya jadi model, tayu we payun lah. Mi depan mi. Nah, itu ya, pada dia ngarah katingal dia. Nah, jadi arah kiblat itu mana? Tadi kan, maka posisinya kieu begini. Beginilah berbaring yang Nabi lakukan, yang konon katanya dalam hadisnya berbaring seperti jenazah, berarti tahkir. Gitu Pak. Kan tuh kan nu hirup mah bisa nahan. Masalah nu maot kan kumaha maot. Makanya sok diganjal ku bantal. Sok begitu lah. Nya kitu lah cicing. Cicing nu maot teh mah ieu loba nafar. Tuh nyapanya ngurus nu hirup mah hese kakarak ditah sare. Nah, jadi kenapa suka ada yang ditahan dengan bantal? Lain soal bantalna teh kade. Karena nanti ada orang yang asal nempelkan bantal we.
Mayitna mah anggar ka mana mandi. Anggar we nangkarak si mayitna mah padahal tujuan dibantal teh lain ngarah empuk lain. Maksudnya mah membantu supaya si jenazah tetap dalam posisi menghadap kiblat. Atau tidak usah memang mau aku bantal, aku eta we ku bata, pek. Tos, sadami, nah ini. Silakan. Da nu jadi masalah lain bantal tita tadi ke. Tapi bagaimana media itu bisa membantu? Karena lamun dicekel wae ku bapak pan bapak ge cangkeul meureun. Makanya pakai media lain maksudnya untuk dihadapkan ke arah kiblat. Walaupun geus nyacan di baknya sebetulnya sebelum dimandikan pun lamun geus apal maot posisikan ke arah kiblat. Jadi bukan hanya ketika di kuburannya saja, karena maut lah gitu. Kumaha lamun ieu tempatna sarempit. Nah, itu kan beda lagi masalah nanti. Diadakeun dikitukeun teh kalau kapabeulit da imana ngan kitu tah. Manjangna teh ka dieu. Manjang tapi ka dieu. Ieu bukan ka dieu ngeunahkeun keneh banyak. Bisa dikara kiblatkeun namun kieu kumaha? Posisina makanya usahakan jenazah itu dalam kondisi menghadap ke arah kiblat. Kamu di rumah sakit banyak-banyak, kadang orang tidak bisa asup atau korban perang, berapa kudu di arah kiblat heula gitu kan. Nah, makanya nanti ya mah dalam kondisi yang bisa kita wujudkan untuk menghadap kiblat kadinya. Nah, ketika dikuburkan, apalagi dikuburkan mah da permanen eta mah, maka posisinya harus menghadap ke arah kiblat. Makanya Ustaz Abdurrahman dulu kalau menguburkan jenazah, beliau itu selalu paling depan datangnya. Asup ke kuburan mawa kompas. Bising ieu kuburan can pas menghadap kiblat. Makanya suka pakai lahad. Nah, ini nih, da kuburan teh. Liang lahad, lihatin nu kieu teh. Tah, ieu. Lain pangambung itu teh. Tah, ieu lahad ieu teh maksudna supaya ketika si jenazah disimpan teh pas ka dia plek diarahkeun ka kiblat teh teu ngaguli. Cuma kadang-kadang pan sok teu muat, masak sok ditambahan we ning eta bantal tina dari tanah liat. Jadi bukan syarat eta teh bantal eta dari kitu mah posisinya sudah plek ngiblat selesai. Ada lagi yang nyuap apa yang di lahat itu bukan di sisi tapi di tengah. Jadi itu tanah kanapkeun tah kieu. Bus we ka dieu. Ini lebih praktis sebetulnya. Jadi kudu pakai papan kayak itu. Walaupun pakai papan ditutup ngarangke ketika si tanah di ruang itu tidak langsung kena kepada jenazah. Jadi aya nu di tengah langsung tak itu si lahadna teh tinggal di blus we sisipkeun jenazah teh. Aya anu dikasisikeun. Begitu. Maksudnya supaya si jenazah itu bisa menghadap ke arah kiblat. Nah, ini hari ini yang barangkali kurang diperhatikan. Yang mulai mau terek di solatan narangkarak we jenazah teh. Ngajarkeun teh cenah danu kudu ka kiblat mah urang nu salat. Ini mai amwatan wa ahyaan. Ketika dia hidup dan ketika dia mati, berarti si mayatnya. Adapun nanti yang sholat mengikuti karena mayatnya menghadap kiblat, maka yang sholat juga menghadap kiblat. Karena ada yang berpendapat begitu, cenah kudu kiblat nu sholat. Nu maot mah ka mana we. Padahal di hadis ieu bukan menelasan orang yang sholat. Tapi seseorang dikatakan dosa besar kalau tidak menjadikan Ka'bah sebagai kiblat ketika hidup atau mati. Nah, itulah barangkali bagian pertama berkaitan dengan kitab jenazah, baru bab pertama tentang hak seorang muslim yang menjadi kewajiban muslim yang lain. Ini makalahnya cuma 2 halaman, Pak. Saya ngahaja ngarah Bapak geus ngabayangkeun berarti gancang geus sana gitu. Dan ini mohon maaf dikumpulkan saja dulu
Jangan dibawa dulu ke rumah. Kalau nanti Bapak sieun pahili, boleh dikasih nama, nanti kan tinggal dibalikin deui. Karena kalau sudah dibawa ke rumah, nanti takut lupa. Kalaupun tidak lupa, takut teu hadir deui. Kitu mah disimpan di masjid, makalahna pan engke nu hadir bisa menggunakan. Jadi tolong itu kepada panitia untuk makalahnya dikumpulkan lagi. Kalau kurang nanti kita tambah. Ini baru difotokopi sebagian. Karena saya melihat hujan ya. Edisi pertama deh, jadi bising seueur teuing, bising sekali itu. Jadi saya ngeprint dulu 26. Kalau kurang nanti kita tambah lagi. Itu saja. Sebelum saya tutup, ada yang tanyakan dulu. Ada waktu 2 menit, Pak. 2 menit itu panjang ting. Ini yang dibahas dulu ya. Seputar yang sudah kita bahas dulu. Jangan kemana-mana. Nah, kalau tidak ada, cukuplah. Tos. Nanti kita lanjutkan Kamis yang akan datang. Mudah-mudahan nanti Kamis yang akan datang mah beres sholat maghrib sudah siap. Dan mudah-mudahan pas adzan isya teh ya kita bisa langsung berhenti dan tidak akan terpotong dengan sholat isya. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.